Chingkhulam kiti nu hi KBC te in nangho headquarter a lhani na umpi ding u. Thanglinsei hi ECA ten lhani na umpi ding u. Hiche neck robot ati ham, long robot ati ham chu hin Adventist ten in pe tong. Keihon in bolna ve tong lhani sung. Hiche a chu a Pathen pao tunia date a deidei dan a fix uva Pathen hung ding ati tabang ma hung thei ngel na vet ding chu. Mobile phone jong i choisah lou ding u, hou jong i kihoutusah lou ding u. I lhani seh seh kati nalai chu. Kihoutusah lou ding u, i kijahmatsah lou ding u. Houbung hon hitia chu challenge i bol ding u. Lhani jou teng le in dopdoh ding u. Eihon date i fix diu. Ama teni fix sah lou diu. Eihon date i fix ding u. Hiche date dungjuia chu a Pathen pao hung ding a i sei ding u. Hung thei mong na i vet ding u. Chuteng tah le ahung ding a jong le leitol a hung sah lou ding. Peace ground a i hung sah ding u. Chuteng tah le ahung ni ding a chu District Hospital, aban tah le PC Nursing Home a um ho, dammo ho jouse, aban tah le Zion Clinic a um ho jouse, adammo jouse peace ground a in tol diu. Boncha kia suhdam thei nam i vet diu. Hiche mi suhdam thei a kilep nu hi. Nahet chana Chingkhulam.